batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, har izzot adde ehtaramor sáñte tákiyore Qurane Karimor muhabbat dilor mazé rakiyore e mojmar mazé camil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añí onorar samne Suratun Nisar 3 nombor loiyore hádir óiyi. 3 nombor ayat loiyore, Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyore ayat ibar kessú torjuma tofsir gorim buli aca gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laánot gora giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorir añí Allar nam loi, ziba bicí rahámot wala, bicí rahámot goróiya. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Sobse foile onora ayat ibar lofzi torjuma kéyal goró. Allah formadde, وإن خفتم, ar agor tuáñrattú andicá yián óiye de óile, honnán, ألا تقسطوا في اليتامى, tuáñra yetim ókkolor babotor mazé insáf gorí no faribá de yiánor andicá óiye de óile, dor óiye de óile, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Tuáñra e yetim maiyafuain íinoré neká gorónor zagat, mani ítararé neká no gorí, dusára maiyafuaindór bítottú honíkkaré, dusára maiyafuaindór bítottú zibá tuáñlla hálal, zibá tuáñttú fosón, íbaré neká goró. Duwá duwá, tinnúa tinnúa, sairgúa sairgúa. Eén mani duwá gorí faribá, duwá goró, tinnúa goró, sairgúa goró. Sairgúa óilde ahéri hód. Ennóntu ende lofzi maána goillé duwá duwá, tinnúa tinnúa, sairgúa sairgúa endilla aiyé. Endilla ailé baáz kiyóttun cubá mikká laibó, duwá duwá hoilé yá sairgúa ór, tinnúa tinnúa hoilé sóuwa ór, sairgúa sairgúa hoilé añctúa ór, endilla ekká buzót aibó yá. Tóile yián endilla no, eçé فانكحوا íba jama. Tóile beggúnoré hoódde, honóggua maincé hodún gasóttu bec gorí am façi ainné, ítara manúic 10-20 zon asé. Toi boro uáiye hoódde ki, e iín duwá duwá, tinnúa tinnúa bák gorí dibálla no hoiyé. Eén mani duwá duwá mani sairgúa dito hoiyé de no. Ezzonoré duwá duwá endilla gorí bák gorí féla, otóba ezzonoré tinnúa tinnúa endilla gorí bák gorí féla, en hoiyé de. Lekin hotár usulub hondilla, ó duwá duwá tinnúa tinnúa bák gorí dese na, endilla eggúa hotá no hoó ziya, ibá óilde Kuráne Korimor usulub. Mani duwá goró, tinnúa goró, sairgúa. Eddur óilde hód. Eddur címa. Sairgúar baáre zai no faribó ar. Yián aró sáf gorí muúntu zaiyóre, onorá kéyal goró. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Yárfore Agor tuáñrattú yián hótara óde óiliya, tuáñra ei bibi íinor dormiyanor mazé duwá goró otóba tinnúa otóba sairgúa, íinor dormiyanor mazé insáf gorí nofaribá de óile, toi tuáñra uggúa bibir uore ektefa goró, mani uggúa be biya goró. Duwá, tinnúa, sairgúa íin nogoijjó. أو ما ملكت أيمانكم. Otóba ó bandi ókkolor uore ziín tuáñrar milkiyotor mazé asé, ziínor tuáñra malik girós, íin loiyóre guzara goró. Uggúa uddá zodi tuñí cúndor gorí uggúa sáñte uddá insáf gorí nofaró de óile, nofaribá de dekó de óile, bandi loi guzara goró. Ziín tuáñr milkiyotor mazé, tuáñrar milkiyotor mazé asé. ذلك أدنى ألا تعولوا. E torika yíanor mazé ó hotár bicí emkana. Mani, insáf gorí nofaillé uggúa biya goró. Te uggúa biya goró de óile, e yíanor mazé ó hotár bicí emkan. Hon hotár? Tuáñra beinsafir mazé mubtola noóiba. Ettór mazé tuáñra beinsafir mazé mubtola noóiba. Yián óiye de lofzi torjoma. Ehón aiyó onorá tofsiror uzu. Tóile Sóhi Buhárir uggúa hádisor mazé Hozorot Ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha tú rowayot. Hóde uggúa etim maiyafua íbar sasar fuar sórfuristir mazé íba accíl. Mani sasato báiyor sórfuristir mazé íba accíl. Mani sasato bái íballa oli. Te íba óilde etim maiyafua. E etim maiyafua íba bicí cúndor accíl. Ar íbar bafe rakíyore giyé de maló accíl, mani mirasor maló accíl íbattún. Toi íbar sasato báiye yián saádde íba balek óile íbare íba nize biya gorí, neká gorí felaibó. Neká goríle mottor íbar ziín mal asé, íino itar ói zaibói. Yárfore zai, maiyafua óiye cúndor cándor asé. Eén hoiyóre íte biya gorí felaiyé. Tóile, lékin íte biya goijjé de ói, biya goríle íbare oinno mikká neká dile íba zeddúr mohór faibó, zeddúr mohór faibó, yían íbaye eddúr no de, hom gorí diyé. Mohór hom goríyore di neká goijjé. Ar uggúa faát óiye de, maiyafua bicí cúndor noóito yó, íte íbar malor lalosor mazé íballoi neká goittó. Ítar moksód óilde malor lalos. Bana mohór hom raká no, bolke íbar sáñte uggúa adoror bouwor sáñte ze ekkán bála sólluk gorá za, óde íbar sáñte bála sólluko nogoittó. Allah taala ayat ibá nazil goríyore índila manúic ókkolóre hókum yián diyé de, agor tuáñra yetim maiyafuain ókkolór sáñte é kisimor beinsafir zodi andicá ó, hótara ó, toi tuáñra ítarallói neká nogoríyo. Ítarallói neká nogorí bolke ó maiyafuain ókkolói neká goró, ziín Allah taalaye tuáñrálla bóli hálal goijjé, ziín tuáñrálla bóli hálal. Hálal ka hoó forer? Taarif fán, jame mani ó fán. Zodi ziín tuáñrár fosón ó, eén goilé fosónor bútore beggún asé uá. Toi íbattú bóusore fosón lage dóile íbare ki biya gorí faribó né? Zodi bái táki baade ar zonor nekát asé, maiyafua uggúa ibáttu fosón ar zonor bou, faribó né nofaribó? Ótolla ennóntu hondila gorá foribó, zibá tuáñlla bóli hálal, tuáñr fosóno hálal ó. E íbaré biya goró. Tóile ayat ibár mazé Allah taala ó insáf gorí nofaribó dé óile bou aindor dormiyanor mazé. Éttor mazé duwá, tinnúa, sairgúa nogoríbolla hoiyé, bana uggúar uore ettefak goitté hoiyé. Ar etim maiyafuain ókkolóre biya gorí mohór hom diya, ítararé cóñço suge saá, ó ibáttu honíkka nái, ibáre hoóiya nái, buloiya nái, ibálla matoiya nái, mone hoóde en goijjúm en hoi zulúm ziyadoti gorá zar. Tóile beinsáfi ór endila ódde óile tuáñra ítararé nogorí, ítarar zagat oinno maiyafuain biya goró, ziín tuáñrálla hálal, ziín tuáñráttu fosón. Eçé masna wa sulasa wa rubaa aiccé, jahiliyotor zomanar mazé bou, eçé maincé biya goittó dé, bou houwá biya goittó, inor taadat mukorror no accíl. Uggúa maincé ek októr mazé 10wá 10wá, 20wá 20wá maiyafuaindóre nekár mazé rakí loitó. Ayat ibáye ítarar becottún bec houwá rakí faribó de yíanor hódore mokoror gorí di, sairgúa faribó nohói. Corot de ki, ítararé borabor gorí solai fara foribó, adól gorí fara foribó. Adól gorí fara foribó. Yían corot raikké. Tóile foittó bouwor dormiyanor mazé boraborir suluk gorá foribó. Zodi índila gorí nofaró dé óile, tóile uggúar uore ektefa goríbolla hókum diyé. E surotor mazé uggúattú ibáre bicí neká gorá yíanoré maná gorí diya giyé. Surotun Nisar 3 nombor ayat ibáre aró ekkána húlasa gorí onorá buzó. Allah Robbul Alamin ayat ibár mazé tinnán sairgán hotá hoiyé. Foóila nomboror mazé Allah Robbul Alamine ekkán mosala boyan formaiyé, yían ki, وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. Allah formadde, agor tuáñrattún ó hotár andicá óiye dé óile, hon hotá? Tuáñra yetim maiyafuain ókkolóre neká gorí tarár sáñte adól gorí nofaribá de yíanor andicá óiye dé óile, dhor óiye dé óile, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Tói tuáñra etim maiyafuaindóre biya nogorí, neká nogorí, ítarar zagar mazé maiyafuain ókkolór bídottu dusára maiyafuain, ziín tuáñrálla hálal, ziín tuáñrár fosón, íinoré biya goró. Aiyame jahiliyotor mazé etim maiyafuain ókkolóre ítarar auliya ókkol ze tarár sorfurustir mazé accíl, ítara ítarar mal saáiyoré malor lalós loi ítararé neká goittó. Neká goríbar cómot mazé íba oinno mikká neká dile zeddúr mohór faibó, éddur mohór noditó, mohór hom goittó ekkán. Dusára nombor mazé ítararé uggúa nizor bouwóre uggúa zeddúr ekkán bouwór sáñte bála súluk gorá foré, índila bála súluk nogoittó. Ar ítararé biya goillé mal ín ibár átot aái zaibói, malor lalós loi goittó. Etim etebare tarár aga matá nái, en hoilé tarálla fusár loiya nái, matoiya nái, en hoiyóre zeén mone hoó en goittó, hók maçi goittó, zulúm goittó. Allah taala ayat ibár mazé ítararé hókum yián diyé dé etim ókkolór auliya ókkolóre, tuáñra ítarar sáñte adól kayem gorí nofaró dé óile, insáf kayem gorí nofaró dé en óile ítararé neká nogoijjó. Kiyólla etim bóli ói, taráttu aga matá nái bóli ói, taráre sugór nise rakí, Toi tarár sáñte zodi zulúm goré dé óile yían Allah mana goijjé. Ítararé neká nogorí, oinno dusára maiyafuain ziín tuáñráttun, tuáñrálla hálal, tuáñráttu fosón ín goró, én hoiyé, ekkán hotá buzí faijjí. Dusára ekkán hotá óiye dé, neká hozon lóti gorí faribóu, nekár címa hód dóri diyé. Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa foijjonto biyá goríbolla ejazot diyé corotor sáñte. Aiyame jahiliyotor mazé índila doccúa doccúa, kuriwá kuriwá índila biyá goittó. Bicí biyá goittó, hóssa bári ói zaitó. Toi yárfore etim maiyafuain zitaráttu mal asé, mirasor mal faiyé dé mal asé, mal dekíyore, malor lalos loi taráre biyá gorí zamila goittó. Hétolla bóliyore Allah taalaye hód dahái diyé dé sairgúa foijjonto. Corot óiye dé ítarar sáñte adol insáf kaiyem gorí faro dé óile. Corot diyé. Tin nombor mazé ekkán hotá, zodi duwá biyá gorí, tinnúa biyá gorí, sairgúa biyá gorí, adol kaiyem gorí nofaré dé óile, insáf kaiyem gorí nofaré dé óile, ítarar dormiyanot éttor mazé uggúa biyá goró, uggúa biwir uore ektefa goró. Ibá Kuráne Korimor usul buzá foribó. Nekár cúru duwá loiyóre, hókum diyé dé éçe foila cúruttún duwá gorón hoiyé duwá. Yárfore tinnúa faro dé óile yárfore sairgúa. Ítarar mazkáne zodi adol kaiyem gorí nofaró dé óile, uggúar uore ektefa goró. Yaáni Rohingya zubanot óile faní notáile toimmum goró, faní nofadde óile toimmum goró. Eén óiye dé ziya. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Agor tuáñrattú dor ódde óile, ítarar dormiyanor mazé adol kaiyem gorí nofaribá dé yían, insáf gorí nofaribá dé yían, duwá gorí, tinnúa gorí, sairgúa gorí, فواحدة, uggúar uore ektefa goró. أو ما ملكت أيمانكم, otóba tuáñrar obandi ókkol, otóba obandi ókkol ziín tuáñrar milkiyotor mazé asé, ziínor tuáñra malik, íin loi guzara goró. Sair nombor ekkán hotá óiye dé, ذلك أدنى ألا تعولوا. Zalikar musharun ilai óiye dé, ذلك نكاح الواحدة otóba اختيار الواحدة. Tóile uggúar uore ektefa goron nan, adena, dana yadunu, mani óilde korib. Adana ismu tofzil, akorab. Yían bicí korib. Tóile ismu tofzil tin ciz loiyóre estemal ó, éçe ennóntu min, min loiyóre estemal ó, min íba mahzuf asé. ذلك أقرب من ألا تعولوا. Yían bicí korib tuáñra nainsafir mazé mubtala noóibolla. Yáni zulumor mazé mubtala noóibolla, yían bicí korib, uggúa goron nan. Uggúar uore ektefa goron nan. Tóile húlasa sairgán hotá sáf sutura gorí dahá giyé. Tóile ayat ibár mazé Allah Robbul Alamin e zetará endilla biya gorí nainsafi gorér, Insáf kaim gorí nofarér. Ítararé duwá, tinnúa, sairgúa córiyote ejazot diyé dé corotor sáñte. Adol kaim gorí nofaillé uggúa gorón hoiyé, corot óiye dé, gór borabor diya foribóu, duwá biya goijjó, tinnúa biya goijjó, sairgúa biya goijjó. Gór borabor diya foribóu, lebas borabor diya foribóu, hóroca borabor gorá foribóu, ar cóbbaci borabor gorá foribóu. Mani rait bák goitté, eçé ek rait óile uçé ek rait, endilla gorí rait bák gorá foribóu. Arekkán óiye dé, arekkánor mazé borabori no raké, yían ki? Kolbi taalluk ziyán asé yían, yían insánor ektiyaror mazé no, Allar ektiyaror mazé. Yáni ham bistiri goríbolla, ziyán ham bistiri asé yían kolom maiyel óde óile tói gorí fare dé. Dil maiyel óde óile. Etolla yíanor mazé borabori no raké, yían ektiyar Allar hátot. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggúa jumla ircad formaiyé dé. Ó Allah, añár ektiyaror mazé ziín asé íin aññí goijjí, zahiri, ziín añár ektiyaror mazé nái, íinor babotor mazé añáttun muahaza, añáre muahaza no goijjó, en hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ek woktor mazé nouwa bibi accíl. Hozorot Hodija, Hodijatul Kubura rodiyallahu taala anha entekal ói giyói. Hozorot Zainob rodiyallahu taala anha entekal ói giyói, ar nouwa ekku fúañra accíl. Toi eçe zettót Rosul sallallahu alaihi wasallamottún ahiri thaim aiccé, ahiri thaim aiccé dé, e thaimor mazé fusár goittó, aziya har bari, har háinen hoi fusár goittó. Toi azwaje mutahharat rodiyallahu taala anhunna, ítara buzí fariyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame tún ekka Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar uzu oinno bibiyaindor bonisbote éçe ekka thaim bicí lagaitó. Yá yó éçe zaito mone hoódde, yían ót gorí fariyóre, tobiyot gam nái, en hoilé ót faiyóre bibiyainde, oinno bibiyainde, añár bari yó Aicáre dilam, en hoiyóre di félaitó. Ótolla ahíri thaimor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam entekal óiye dé yó, entekal óibar thaimor mazé sór mubarik Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar kulor mazé aiccíl. Mane ze, tóile dil maiyel ówa yían, kolbi taalluk yían, insánor ektiyaror mazé no, añárar ektiyaror mazé no, yían Allar ektiyaror mazé. Ótolla yíanor mazé borabori no raké. Ende rait bák gorí faribó, lekin eçe ziyán ham bistiri gorá, milap gorá ziyán asé, yíanor mazé borabori no raké. Acá gorí de ayat ibár kessú húlasa, hoyekkán hotá onorá intú sáf gorí buzí faijjó de yíanor uore. Allah Rabbul Alamin beggúnoré buzá mutabek amol goríbolla toufik enayet formok.